Natahuye yuko ubuzima ari bugufi, ariyo mpamvu nterefona abanterefona, nkandikira abanyandikira. Natahuye yuko guterana amajambo atari umuti w'ibibazo, ariko kwihorera ukabereka ko batsinze arivyo bizotuma biguha amahoro. Rimwe na rimwe turareka ibintu bikagenda, atari uko tuvyanka, ariko ari uko kubera ko dushaka amahoro yo mu mutima, umunezero, ibyishimo. Nasanze ari jewe wo kuvyiha. Nawe niwagera muri ca gihe utangura kwibaza uti: "Kubera iki ndabiruka inyuma?", uzamenye yuko utanguye gukura. Ubuzima nta formule bugira, ariko nubwo ata formule bufise, baho ufise intumbero. Juif. Uze utunge utunganirwe, ariko uze wirinde gutunga urutoki udatunze. Uze uvuge ibyo ushaka, ariko ntuze uvuge ku mahitamwo y'umuntu akora, kuko ntuzi ivyacamwo buri munsi kugira ngo abeho. Ubuzima n'intambara turwana nayo buri munsi, kandi buri umwe ayigwana mu buryo bwiwe. Si ngombwa ngo utahure buri wese ibyo akora kugira ngo abeho, ariko igikuru ni uko ariho kandi abayeho mu buryo bwiwe. Juif. Uko ivomo ryaba kure kose, tuzotahana amazi. Mana Nyagasani, wewe wasize isukari mu musigati ugasongora iho atawubajije, tugirire impuhwe. Turi kure yo muhira n'abo dukunda kubera ubuzima. Turi kure yo muhira kubw'impamvu, kandi dufise intumbero, dufise nico dushaka gushikako. Mana Nyagasani, dufashe ntituze dutahe imbokoboko. Ni Juif. Uze ukore cane kugira ngo uzohimbe amazi uyivomeye, kuko indamukanyo y'umukene ifatwa nko gusegerereza. Kandi uze wame wibuka yuko ico uzokora ico arico cose canke ico uzaba ico arico cose aha mw'isi atawaje kwemeza. Ibi bizotuma ubaho mu mwidegemvyo kandi worohewe. Aha mw'isi gutunga vyinshi sivyo bizoguha amahoro, ariko kugira umutima wakira kandi wemera ivyo ufise arivyo bizotuma ubaho wishimye. Amahirwe mu buzima abaho. Nibakubwira yuko gukora cane arivyo bituma umuntu atera imbere, uze uvyemere, ariko uze wame wibuka yuko ubuzima bufise ibanga. Juif. Nta wakwibagiye muri ubu buzima, ahubwo nuko ico bagushakako kitagihari. Nutera imbere canke nibagira ico bagukeneyeko, bazongera bakurondere, bakwandikire, kandi nimero yawe ntuzomenya iyo bayikuye. Biba vyiza muri ubu buzima kwakira ikibanza abandi bagushizemwo. Ibi nivyo bizotuma biguha amahoro. Nayo kwibaza impamvu abantu batagufata nk'uko bafata, ivyo bizogutera kwiheba, bigutera umutima mubi, bigutera inzigo. Kandi muri duke uronse, wame wibuka kwishimisha. Nutavyikorera, nta bandi bazobigukorera mu gishingo cawe. Juif. Ntitwaretse gutera imbere ngo nuko tutakoze cane, ntivyaretse gucamwo ngo nuko tutasenze nk'abandi, ariko nuko twamenye ko gukora cane bituma umuntu abaho, akaronka ivyo kurya n'ivyo yambara. Ariko gutera imbere ukitwa umubosi, twatahuye yuko ari ibanga n'amahirwe. Niyo mpamvu dukomeza dukora cane kandi dusenga, twizeye yuko umunsi umwe natwe amahirwe azadusekera. Juif. Gucika intege, kubabara, kuruha ni kimwe mu bigize ubuzima bwacu bwa buri munsi, ariko hariho impamvu ituma tutabivamwo: nuko tuzi iyo twavuye nuko twasize vyifashe. Uyu munsi dukora cane twita hasi no hejuru, kuko tuzi isezerano twatanze ku Mana n'abacu. Mana Nyagasani, uze ubinkorere bakiriho, kuko umunezero wanje no kuzobona umuryango wanje ubayeho neza mu buzima bwiza nk'ubwo nipfuje nkiriho. Juif. Nibakubaza amakuru yanje, uzobabwire yuko meze neza, kuko natahuye yuko aha mw'isi si bose babaza amakuru yawe ari uko bashaka kumva ko umeze neza canke ari uko bashaka kugufasha. Harimwo abandi baba bashaka kugira ngo bumve amakuru aho bahera bakuvuga kandi bagushira hasi. Niwatahura yuko imbere yo gucira urubanza umuntu habanza iperereza, aho uzomenya ico nshatse kuvuga. Juif. Ico uzoba ico arico cose, uzomenye yuko hari umuntu azahora kuruta. Ivyo uzotunga vyose, uzomenye yuko hari umuntu azohora kurusha ubutunzi. Umugore wese uzotwara, uzomenye yuko hari uwundi azohora amurusha ubwiza imbere y'amaso yawe. Niko bizohora kandi niko vyamye. Ariko ibi ntibize bigutere kwihebura, wumve yuko nawe atahurashika, kuko ubuzima bw'umuntu bufise intumbero yabwo. Kandi si mpaka use n'abandi canke ungane n'abandi, kuko wowe uri wewe nyene. Ariko ico womenya muri ubu buzima, nta mukuru abura mukuru we. Kandi ikindi, uzomenye yuko hejuru ya vyose hari Imana. Juif.